Iyana tu ampai pada iya jama-jamatta mammaulu e. Engka tu tau de nammaulu, tapi de toga tau bulo, Ustaz, di. Iya, toga. Mammaulu maneng mo tau bulo e, di. Mammaulu maneng ya mammaulu e. Pakie. Iya ko engka tau de nammaulu, aja tapasalai. Cocok tu, cocok. Apa iya tu dasar napake makkeda iya mauli ewe perbuatan bid'ah. Aja tapasalai bid'ah. Jadi iya ko lawi mammaulu tu tau tama ranaka itu. De na cocok. Jadi iya nengka tau de nammaulu nayakini makkeda maulid ini adalah bid'ah dan semua bid'ah itu kesesatan dan orang yang sesat pasti masuk neraka. Aja lalo to lilau mammaulu. Apa tama itu ranaka ko lai mammaulu? Iya. Taboda bani makkeda mammaulu ki, ko makkeda de, tama ranaka to mammaulu. Aja na tolli. Iya tosi tu tau lao e mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Jadi iya tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri nabitta, tau sibawa na nabitta iya tu matu pasuru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. To mario nadapi wettu jajengenna nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessa kada madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Padahal ko engka anakta na depa na manessa ya anakta maka jaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga na to mario, apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya, jadi iya tu tau mammaulu e tau melo tama suruga. Iya tu tau de nammaulu tau mitau tama ranaka. Iya. Kenro di siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja, iyanatu ya ampai Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napake idina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibu aja na tapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. Man asdaqa dirhaman fakada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, fakada sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tau de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tau matotta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang Pu Katte mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? De gaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pu Katte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana okko tu kampung, iya tu molli. Nasaba maga, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? De gaga. Itu. Iya. Manessa ya. Jadi, ita gare batena tau matotta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona 40 wenninna tu nappa cappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Ya, jadi itu aja tuh. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya, engka mopa iya, ko leppe iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Ijina tu ampai, Pu Ima yolli, engka pasanna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu. Saya, tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, dia alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta, itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iya, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, itani apa sikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco, antu lo makkandang ko bola rondangnge. Ko imang, de, ko imang. Jadi pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja mengkaleleangi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi nalena melo iamankan. Iya. Maka to Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de napada organisasi lainnya, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda magi tatama NU, Ustaz. Makkedaka, makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajian illau doangeng to. NU mi. Jadi iya tatamana NU, namo de talao mappangajian ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de namega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Itu begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De makkeda aja talokong ke pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko tottama okko NU, iya nengka mo asengnge nakko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangeng itu jamaahna NU macun. Jaji namokkoki laleng kuburu, ko matei, naillau doangeng jamaahna NU, engkani okko tilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena nama kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menahkodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasangi, ya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upasangi, iya ko aja takkeda ide to tamai di pengurus, namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuangenna Pu Imangnge, utajeng-tajeng na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa di NU tulen, Ustaz. Iya. Jadi upasangi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng maneng, makkeda kega, ya tu natanai di makkeda, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi aku pancarijang insya Allah. Apalagi kalau Timoreng, insya Allah, semua betul. Ya, miko tamani Rappeng, meraji-raji ni uwi kenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa dia. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya. Pokoknya bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu dia. Di pondok juga dia yang. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz Haji Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, sibawa di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Iya. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Iya. Mega mopi, malisa mopi itu gurutta, Kali Sidenreng gurutta. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tu limi lo barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya. Tapi upasangi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Ya ko de tulle jama manengi tapi tema tu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, pasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listrik tarapo. Iya ko makanjai salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu, utamanya yang usia-usia lanjut, iya nadapi 60na taung umuru'ta, tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na ta itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkeda iya mettona dennia sikkiri ewangngi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu nonstop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkedaka ai laba nih. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderrika makkeda, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, biasa napasang. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattana kaluku. Utanaiwi makkedaka, "Idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okoro mabbela. Lo siki okoro mabbela. Macenne siki lokore. Lo ki siki ceddangi. Rewa siki loko. De mana nengka. Kega wettunna istirahat ki. Mappaguru ki." Aga ibaca gurutta, na de nato matekko. Aga nasa gurutta? De pa nasiaga iye, maladde pako ko ka Mekah. Maderri antara telo massiara de pa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga mallo lisu, de pa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na de nato matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akka 100. Ibaca akka 100, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasa. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iya ko matinroki pe 10 menit, matinroki 5 menit, iya ko purai oto ni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alelewe. Upake iya apa, Bu? Maderri de useddingi iya pesawat e luttu. Ko mappesawat ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu ni tau ko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang penumpang, liu ka okko gari satu baris itu onri liu. Nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro, de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari, makkeda sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang, nappa ka lupa no. Itu. Bagi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesan gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne iya tu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ini. Iya ko malessiki, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 11 menne. Iya, metta mui ko to ma HP, ma TikTok, tuli soro-soro, makkoca selesai. Maketta. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, kendaraan ni, cuman engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurang istighfar. Magai, iya istighfar e pabbuka dalle. Iya salawa'e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita. Berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbuka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, jaja to sitakkana jabanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangngi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawa, sedikit agak kurang istighfarna. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to memang tinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, e Puang. Pau ero, e Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to memang tinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atas salahku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkaraki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccing na iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." De namagampang. Jadi, nappagguru tau matoa riolo, makkeda, "Iya kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kagama tau kakollanna, iya kongka kollatta nameki lappessa bale, taniaka memang. Iya ulappessangngewe, iya ko engka tau malai pura uhalalakenni." Hah? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lo padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhalalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakeng, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengi, Puang Allah Ta'ala pasi urusu, makkeda iya mena halal yolo, Puang Allah Ta'ala di murusui. Purani tu hallalaka wattunna ulappessang. De namagampang ero bali. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua tanfiziah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tim pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wattunna ninnau tauwe mesin wae ko pondok. Karena pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin ko bumi. Ninnau tauwe. Biasa tania gurutta makkeda, "De gaji ro gaga baca-baca, weddingi baca, Pak Kiai, na de ninnau ite gaga, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca. Na de nale te gaga, tapi aja na. Iya toro le te dalle." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polekku Puang Allah Ta'ala, rewa lokku Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan. Oh, itu berat, Pak. Ninnau ite sandala itu makkeda, wah, dalle na toaro. Iya, purani uhalalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate. Apa iya kongka sangkutanna tellokko ria, nahalangi matokka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jadi pada-pada mui tartahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle temmolai, tapi marejjing ya. Iya ko de tulle molai iyaro, angka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng ya tassalanna padatta rupa tau. Insyaallah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inangka, apa iyatu tau mabessa makanja, itu mabessa itu makanja. De napaja rampe. Tapi iyatu tau masekke ina naja ni tebati. Namo mate sigari gitu isinna tauwe. Iya. Apa tolo masyarakat kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa bettunna. Oke. Tapi ako tau mabessa ko nappa ibaca, we yanu, we tau pakasi bessana bettunna tuju. Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iyatu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa anu pada liwa pia sekke na lena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya Pak Haji, sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppa massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de manangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, cia toji cappu di oko kantorna Pak Haji. Nagetta gapura, sidagetta siakora siwalie. Memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappa mi ko bulo, kaga tau mabessa kasiasi. Iya mo tu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu tala dasar. De gaga, agguruki macenne, engka ga tau mabessa kasiasi de gaga. Nappa nia tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa rita pakkalinonna. Iya. De nangka masussa. Iya tu tau masekke, de gaga. Nappa ita sigariggi ni si. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya pokok toi. Usahakanni kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga, syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak, ada gurutta Profesor Doktor Farid Wajadi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare. Berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Bom Makkah, Mursyid Tarekat Khalwatin Sufi Al Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Kokui Sengkang, maega to tu gurutta Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mate ni, iya mi to mate itu manyameng, apa manessa ni ulama. Irisseng makkeda manessa to panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsa naku ya Pak Bu, belum tentu. Aja kan magimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya pokoknya ulama, lettu mate madeceng, manessa ni ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pak Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa, manessa ni jamin, de na mungkin tassalah. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanji ni, mabbaca doang ni. Ijama-jama na jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya je, iya mana je najamae. Namadeceng. Iya. Iya mana je jama-jamangnge, massiara kuburu ni. Mabbarasanji ni maga ni, mabbaca doang. Namadeceng maneng moje ro, mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulawwi ko Kendari, mammaulu, nappa kale, pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa, iya na kadera de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta to kan Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang. Ko makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaini mancaji wali. Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Tacoba ni gare bali, iyaro tau de na maulu, engka ga mancaji wali. Ulama ni, mappa-nappa ka makkeda kega meta curi, iya ga manessa atau iya de na manessa. Amma kuamiro. Itu yang pai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawang ni ro ulama e jama tu jama-jamang, kene nu masalah itu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemu ina mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale, nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ro paseng ya, engka tu yaseng akkacioreng. Isappai, kepasanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Ustaz, pole ka okko Puang," aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namasuk. "Pole ka okko Puang, Najellokengnga Puang okko ka ro, tudang-tudang, najellokengnga ko ri salo e naseng. Dipira engka ro naseng, aju kau-kau e. Marapo ro. Iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo. Marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni. Aga maknana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkacuri, akkatenni massa nako tu aja tuli kalele-lele. Pada iriangingngi, miriangingngi lawata, lari si lawata, engka si aliran baru, engka si okko tu, engka si ajaran baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangeng. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Nah, saya kira iya upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Ya. Terakhir, paling tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.